Faatalofa atu le polokalame nei foi a le fanau i lenei itula o le aoauli i lau faafofogaaga, ia aemaise foi o lau mafuta mai i lenei itula o le aoauli. Talofa, talofa lava mai le tulituli matagau. Talitonu le faamoemoe, ia o lo o faapena ona maua pea le soifua laulelei, ia maua foi le soifua maloloina o si o tatou atunuu, ia aua foi ia taualumaga o lenei aso. Ia, ae le gata i lena, o le maea atu ai foi o la tatou tapuaiga sa faafeagai ai i le faaiuga o le vaiaso ua mavae atu nei. Ia, faamalo lava la le folau manuia, malo lava le tauatai. A o lenei itula, ia, o le tulituli matagau foi lenei i matou ma le fanau, fai foi sina matou talatalanoaga, ia, a o se faafofoga mai foi, aua lava foi lou silafia i nisi foi o itu foi o le a faapena ona taumafai foi la tatou polokalame tatou te talatalanoa ma faailoa i lenei foi itula o le aoauli. Ia, teine ma tama o le tulituli matagau, talitonu la faiaoga o lena ua e sauni lelei, ia, talitonu foi faiaoga o lo o maua e outou le fiafia i lenei aso, ia ma le manuia. A, ia ae afai foi o i ai se isi o ma'i, aua e tou te popole, a ea, o lo o i ai le tatou uo faapelepele o Iesu, o ia e fesoasoani mo i tatou uma lava. Ia, ae o la tatou matafaioi muamua, teine ma tama o le tulituli matagau, ia o la tatou tatalo, o la tatou faapolo ma la tatou faasagi i le Atua, ia ona faaauau ai foi lava lea o la tatou polokalame. Ia tatou ifo ma tatalo. Faafetai tele Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, matou aulia foi lenei itula o le aso i lou alofa ma lou agalelei. Faafetai lau puipuiga, faafetai lau tausiga ia i matou. Matou lagona le mafanafana o le pai mai o ou aao ia i matou taitoatasi. Faafetai Iesu lau tausiga i nai o matou matua, tinā ma tamā matutua, oo lava i nai fanau iti. Faafetai tele lava Iesu Keriso. E ui lava ina tele faafitauli, tele foi ia mala e ati e aafia ai lo matou ola, ae faafetai lo matou Atua o lo o malutia pea i matou i ou apaau alofa. Matou tatalo le Alii e, faamagalo o matou sese ma o matou leaga i ou luma, matou uma lava o tamaiti, faamagalo lava i matou i lo matou faalogogatata i le tele o taimi. Matou tatalo Iesu Keriso, ia e alofagia i matou. Faamanuia la matou polokalame, le a foi sa matou talatalanoaga i lenei aoauli, ia e alofa le Atua faamanuia. Faamalolo i se isi o ma'i o le fanau, nisi foi o maua i faanoanoaga, faamafanafana lau afio. O fofotai atu i matou uma lava i ou aao alofa. O la matou tatalo lea ma le valaau ia te oe lo matou Alii Faaola, e ala atu iā Iesu Keriso, lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Ia, malo tamaiti, faamalo atu lava ia i tatou lea e toaaga lava e tatalo mai taimi e fai atu ai faiaoga o lea o le a fai le tatou tatalo. A ea, ia, o le a la se tatou pese seia tatou faafetai i le Atua i lenei foi aso aulelei. A, e ui lava ina i ai ni taimi e vaai ai tatou ua timu ma matagi, ia ae faafetai i le Atua o lea foi e i ai taimi e susulu manaia mai ai le la aulelei. A ea, ia lelei la, o le a la le tatou pese teine ma tama? A? Oi, ia lelei. A, e lo'u tama e, ua faafetai, ua sili lou alofa mai, ua fai ai au mau tamafai, tafaamanu ai nei, ua E ola iaʻu e faavavau, Tafaamanu ai nei. Ia lelei. O le tatou pese la lenā, lea ua tatou taufai faafetai ai iā Iesu Keriso i lenei aso aulelei. A, ia lelei teine ma tama, talitonu lava ae afai o lea faatoa e maua mai le tatou faasalalauga i lenei foi aoauli, ia, toe faatalofa atu faiaoga. A, ia, teine la ma tama la e ua leva ona mafuta mai, usu le tatou pese faatalofa e faatalofa ai ia tatou uo uma lava. A, ia e foi ua galo a ea, ia lelei, ia. Talofa lava, talofa lava, o a mai oe, o a mai oe, manuia faafetai, manuia faafetai, faafetai lava, faafetai lava. Lelei tele a manatua teine ma tama, aua lava ne i galo so o se taimi, so o se nofoaga e te i ai, ia o lau tu lenā ma lau aga lea e faataua ma faamanatu o lau faafeiloai a ea o le matagofie lenā ia ma lou lalelei ma lou aulelei silisili ese o le faalogo o tagata i lou faaaloalo, faaaoga la tatou gagana ma le faaaloalo. A ea, ia lelei. O ai sa faailoga lona aso fanau mai lava i le Aso Sa seia oo mai i le aso lenei, ia pe oo atu foi i le Aso Sa. O ai se isi o tatou faailoga le aso fanau? Ia lelei, patipati mai. Ia, o le tatou foi la, o le tatou aga masani, o le usu faatasi o le tatou pese o aso fanau, tatou te faamanuia faatasi ai, ia ma o tatou fiafia faatasi ai ma i latou uma ua aulia o latou aso soifua, faamanatuina o latou aso soifua i lenei vaiaso atoa. A ea teine ma tama, ia lelei, usu mai le tatou pese arabella, leo tele mai. Ea, oi ia leai la la e valaau mai sao fai mai le usu mai e, ia manaia. Ia, ia. Ia manuia tou aso fanau, ia manuia tou aso fanau, ia manuia tou aso fanau. Faamanuia le Atua. Hip hip hooray! Hip hip hooray! Malo lelei tele. Ia, teine ma tama, tatou talanoa loa a. O ai o manatua? O a, o le a se, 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 se taumafaiga foi sa tatou tapuaia uma? O le a le, le taumafaiga na ala ai ona tatou pisapisao i le faaiuga o le vaiaso? A, oka oka, teine ma tama. O le a le faamoemoe lea sa alo uma atu i ai tatou uma lava, tatou nei o teine ma tama Samoa. O ai o manatua, o le a se faamoemoe sa i ai i le vaiaso lea na tea atu, lea na faailoga e tatou? O ka se ese le lelei, e sao leaga e ese, e le i misi lava lau vaega ia i luga o le TV, a fai mai o le lakapi, lelei tele, teine ma tama, tusa lava pe laiti tatou o la e o i le aoga amata, la e o i le aoga tulaga lua, ia e oo foi ia tatou matutua, a, e le tatau ona tatou faatuatuanai nisi nei o vaaiga, nisi nei o taumafaiga aoga ma taumafaiga e mataina ai tatou tagatanuu o Samoa, aemaise foi tatou teine ma tama Samoa. A ea, o lenā vaiaso ua tea atu, a, sa tapuaia faatasi e tatou uma lava la tatou aulakapi, a ea, ioe, o le aulakapi o lo o taaalo ai ia alo ma fanau a Samoa. A, e i ai foi isi o tatou o le polokalame lenei, la e sa taaalo ai nai tagata e tatou te tau i ai, o tatou aiga. aiga. A ea, ioe, ia, o au la oe, ia e tatau la ona e fiafia ma e mimita ma e faafetai. A ea, mitamita ai loa o oe le teine ma le tama Samoa. A ea, tou vaai ese le manaia o le taaalo a tama a, oka le manaia. Ia a o le sisiva atu foi la tatou, oka oka le manaia a. Ioe, faafetai lava faiaoga a ea, uma lelei le vaiaso, sa faalogologo lava faiaoga pe faamata e te i foi ua i ai se faalavelave e aafia ai nisi o tatou le fanau iti, ae faafetai lava i le Atua, ioe, ua sao ma uli le faamoemoe sa i ai i lena faaiuga o le vaiaso ua tuanai, a o lo o saogalemu tatou uma tama ma teine laiti. A ea, lelei tele. Ia, o le a la, lea la ua vaavaai ma matamata tatou teine ma tama i tagata matutua sisiva i luga o le auala, ia ua i ai le, ua fai ia, ia, ia le faailoilo i luga o taavale, leo tetele a, ia a o nisi foi o ka la e ta lava le fua a ea, teine ma tama, faapefea tatou teine ma tama o le tulituli matagau? O le a se upu a tatou e fai e momoli ai foi o tatou lagona? Aua e le na o tagata matutua e i ai o latou lagona fiafia, e faapena foi iā tatou teine ma tama laiti. O le a le upu faaauro foi sa fai atu faiaoga i le amataga lava o tatou polokalame? O le a le upu faaauro a tatou e fai pe a i ai se mea lelei, pe a e lagona sou lagona fiafia, lou lagona faagaeetia, o ni ou lagona mimita. O le a le upu faaauro lea na fai atu ai faiaoga e tatau iā tatou ona manatua, aua ne i galo. O ai se isi o outou ua manatua mai le tatou upu lena? Manatua le aua lava ne i gago mai se isi, aua ne i gago, faamolemole faa-Samoa mai, a? Lelei, ia o le tama o Mikaele, o le a le upu? O le a? Oi sole, a le gasii mai lou lima, ua galo. Ia lelei la, lea la o le a fai atu ia Talalelei. Talalelei o le a le upu? Oi sole, ia patipati mai tatou, fai mai Talalelei, faafetai, a, manatua teine ma tama, tulituli matagau, o le upu lena e sili atu ona taua. A ea, ia, o le mea lelei ua faia e nai tama ia sa taaalo i le au lakapi, ia, o le faailoa o tatou uma lava nei, tatou tagata Samoa, a faailoa atu o tatou i le lalolagi atoa. A, se i tatou vaavaai la i ai teine ma tama. Ia, o le tali la a le teine ma le tama o le aoga Samoa, teine ma le, ma le tama o le tulituli matagau, ia, o le faafetai. A, faafetai i tama uma lava sa taaalo. O le a le igoa o le au lakapi? O ai? Kang, leai e le o se kangaroo. O le a le igoa o le au lakapi a tatou? Teine ma tama Samoa. Lea, ia manaia pakipaki mai tatou. Ese le lei fai mai Viancy, o le toa Samoa. Valaau mai foi George, toa Samoa. Lelei tele. A, ia, ia, teine ma tama, ia iloa e tatou o le agaga fiafia e momoli i le faafetai. A, leai lava nisi mau mea. A ia, ae o lau upu taua e tatau ona fai, o le faafetai. A ia, ioe, auā e le taalo tatou, ia ae o le galuega lelei la e na fai e nai tama nei. A, ioe, ia ua faailoa atu Samoa i le lalolagi atoa. Ia, o tatou foi la teine ma tama, oka oka, tou te iloa, matuai mimita foi faiaoga. Ioe, auā foi la ua iloa atu ai, a, savali atu le faiaoga i faleoloa, ioe, matua lagona le fiafia, a, lagona fiafia, lagona faagaeetia. Teine ma tama, A ia te oe la lagona ia, ia o le tala a tatou e fai o le faafetai. A manatua lea na fai atu faiaoga, a e tusa lava foi i totonu o lou aiga, faaaoga le gagana tautala faaaloalo lena. A fai atu foi pe ua i ai se mea na e manao ai, ia ae o la ua tuu atu e tinā po o tamā, o lau upu lena e fai, teine ma tama, faafetai. A, ioe, ae aua le tuu atu oka ae e alu, leai sou, sou lagona e tatau ona faaali atu. A, ia, lelei la teine ma tama. O le aoauli la lenei, teine ma tama aoga amata, e usu faatasi uma le tatou pese, a, e faafetai ai le tatou polokalame i nai tama ia sa taaalo, a, ioe, a o le pese foi, a e pese ua iloa uma lava e tatou, o lena o lo o pepese ai tatou i totonu o le aoga amata. A, ia, faigofie, upu o le pese, ua faafetai. A, oi, ia vaai la, la ua sii uma mai lima, ia lelei tele si au fanau. O le a usu le tatou pese lena, ia e fai ma sao o le tatou polokalame foi e faailoa atu ai foi, ia o le tatou foi tapuaiga sa fai, ia faailoa ai le tatou talisapaia foi o le taumafaiga, ia sa taumafai atu i ai ia nai alo foi ma nai fanau a Samoa. Tama matutua, e talitonu faiaoga, e i ai nisi o tatou lea e faalogologo mafuta mai le taimi nei o le polokalame lenei a le Tulitulimatagau. E te talitonu, e i ai nisi o tatou o le a avea ma tama lakapi ma tautia ma le lauiloa i le lumanai. A, ia o le taimi la lenei, aua la e te faatamala, e tatau ona e fai lelei lau faafetai. A, Ia, e usu faatasi la le tatou pese, a. O ai la e amata mai le pese? O ai e toa mai le pese? O ai? O, ia, e lei la, ia la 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 muamua mai e Michael, a. Ia, lelei tele le tama o Michael. Ia, tolu, fā. Ua faafetai, ua faafetai, ua malie mata e vaai. Ua tasi lava oe, ua tasi lava oe, i loʻu nei faamoemoe. Hip, hip, hey! Hip, hip, hey! Lelei tele. Faamalo atu lava iā tatou ia, teine ma tama, tou te iloa, oka. Le iloa po o le vaiaso lea, ia toe sau faiaoga ma aumai ia uo laiti ia na ou vaai o fai e latou le isi vatau a le manu, a le, a le Toa Samoa. A, ou te talitonu, e ese le fiafia o tatou e fai, a, o la foi ua matua pepese ai nisi o tatou i totonu o aoga amata. A oo la i le vaiaso lea, ia se i vaai atu la e faiaoga po o ai nisi o tatou mai nisi o aoga amata, ia o le a tatou omai e fai atu le tatou siva lena, a ia faamatamata mai ai ia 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 tatou o uma lava i le tatou polokalame, a ia ma faailoa atu foi le lelei o le faaaogaina o le tatou gagana Samoa, lelei o lau tautala i le gagana Samoa. A e le teine ma tama, malo ese le tou lelei. Ia o le talanoaga lena, lea sa faapitoa atu lava mo tatou teine ma tama. A ea, ae o le taimi lenei, e fia manao, e i ai le manaoga o faiaoga, se i talanoa tasi atu lava ia tamā ma tinā, ona o le toatele o nisi o tatou e le o malamalama i le tatou faalapotopotoga lenei e auala atu ai la tatou polokalame lenei teine ma tama. O la tatou polokalame ua faaigoaina o le Tulituli Matagau. O lona uiga, o se taumafaiga o lea e taumafai ina ia faaauau ma soosoo pea le faaaogaina o la tatou gagana Samoa, ae le gata i lena, o le taumafai lena ina ia faaolaola a tatou tu ma a tatou aga. Ia, o le igoa lena ma o le uiga lena o le igoa o le tatou polokalame o le tulituli matagau, pei lava ona mafua mai i le tala faa-Samoa i le tamaitai o Sina. A ea, o lona uiga, tulituli loa. A, pe tatou te o lava i le aoga tulaga lua, o atu i luga i le kolisi maualuga, e tulituli loa pea lava i tatou ina ia tatou faamanatu nei, a, ina ia mautū pea ma mauaa pea i tatou ia tatou tu ma aga faakerisiano, aga faaaloalo faa-Samoa. Ia, o lenā la, a o tatou mo le silafia, o la tatou faalapotopotoga lenei o le Saasia. O le uiga o le Saasia ua na o se upu ua faapena ona faapuupuuina ai le suafa atoa o la tatou faalapotopotoga. O le faalapotopotoga lenei o le Sosaiete o Aoga Amata Samoa i Aotearoa nei. Ia, o le faalapotopotoga la lenā, o lea e faapuupuuina i le Saasia mo le matau mai a le tatou atunuu aemaise foi o le au faafofoga ona e tele lava nisi o lo o tuufesili e le o maua foi po o le a tonu ia lenei faalapotopotoga. Ia, o lenā la ua e faafofoga, o le faalapotopotoga o Aoga Amata Samoa i Niu Sila nei. O lenei taumafaiga o lo o faavaeina i luga o ni o ni taiala maumaututu ina ia faapena ona faatauaina pea le le tuputupu ae o alo ma nai fanau i, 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 i a tatou tu ma a tatou aga faa-Samoa i totonu o lenei siosiomaga faigata ona o lo o soifua ma tutupu ane i totonu o le siosiomaga o lenei atunuu. O le ala lea o lenei lava faamoemoe ina ia taumafai pea, taumafai pea ina ia faamalosia ma ia faapena lava ona faaauupegaina nai alo ma nai fanau. E le gata i alo ma nai fanau, o lo o i ai nisi o a tatou polokalame o lo o faapena ona ofoina atu ai le fesoasoani mo matua i ni metotia ma ni auala e mafai ai ona fesoasoani atu i le i le tatou pitolaau fai faatasi, a o le tapueina o nai alo ma nai fanau i le tatou gagana Samoa. E le gata i le faaaogaina o le gagana Samoa, ae faapena foi ia tatou tu ma tatou aga. O lenei la faamoemoe e faavaeina i luga o ni o ni o ni faamoemoega o lo o faapena ona faataua ai le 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 tatou gagana, faataua la tatou aganuu, ae silisili foi ona faataua le ola ma le soifua faaleagaga po o tu ma aga faakerisiano a alo ma fanau Samoa. E ui lava ina tutupu ae i lenei atunuu, ae o le, o le anavatau lava a le Saasia ia faapena ona faamautuina pea le, le tatou tu ma tatou aga i a tatou alo ma nai fanau. Faapena lava ona faamalosia ai le soifua fegalegaleai o fanau ma matua i totonu o aiga, faatauaina tele le soifua maloloina o alo ma fanau ma matua i la latou sootaga i totonu o le aiga, aua a mautū lava le faavae o fanau i totonu o le aiga, e faapena foi ona oo mai pe oo atu i totonu o laumua taitasi i aoga amata taitasi, a o lo o faapena ona mauaa le fanau i aga ma tu faakerisiano, ia aemaise lava o tu faaaloalo e pei ona faapena ona i ai i totonu o aiga. Manatua foi o le aiga, ia o le fale aoga muamua lava lea o nai alo ma nai fanau. O le tatou faalapotopotoga la lenei, o lo o faapena ona tautua e ala i le faamalosia o le ma le faaaupegaina o matua aemaise o fanau aemaise foi o le aufaigaluega o faiaoga o lo o gafa ma le galuega fita o le taumafaiga lea o le aotauina o nai alo ma nai fanau. Ia o se faalauiloa atu lena, ona o lo o maua lava foi i le faalogo e toatele lava nisi o i tatou o lo o po malae i le tatou faalapotopotoga nei foi. Ia o le tatou faalauiloa lena i lenei itula o le aoauli, tatou toe fetapa'i le vaiaso fou, ia ma tatou talatala pea ma o tatou talatalanoa pea, ia ma faailoa atu pea nisi o auaunaga o lo o feagai ai ma le tatou faalapotopotoga nei aua lava se soifua manuia o i tatou alo ma fanau Samoa i totonu o lenei atunuu o Niu Sila. O le tatou polokalame la lena i lenei itula o le aoauli, talitonu o le a taʻitaʻi filemu atu e le Atua lo outou soifua ma lo matou ola i le faaiuga o lenei foi vaiaso. Tatou toe feiloai pea tautuana le saogalemu o nai alo ma nai fanau, ae tofa ia soifua mai le tulituli matagau.